Itato naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Mwanchumulilia Ondizi TV chitariki nikomi omutienyi ogatano na kabere omwaka gw'ekirubere n'emirongo ebere nainye emambi ende engiya enyasaye abera otwanjira ogoikirana bwakire buya andonsi ase ototengerete boka soa ime yomuroberio bwensa kya umuroberio owochira kurutiko lya Jumatatu goikalitugo Ijumaa chinsa ikomi naibere chiamambi wika chinsa isato chiamambi ase tokoba tokumanya amange abera kwanekigwa ime naisiko yorogongo ruwagusi entunda kabere amagazeti n'entunda toto twasanga nabageni abange ase tokoba tokorosa litukoli yao naboyo chakelia ase enchera ya bene enchera ogo chaka lituko nenchera engi ya kigima negento kengencho obego kurigeli ngakiorabe gogo chaka litukoli yao ase ngote binga enchera ya bene jogo chaka litukoli yao nelitangani ase okora tengera TV jao ya Ndizi TV ase tokoba tubo manya amangi na boigo okorosera litukoli yao ase enchera ya bene amashabiki ito korua ase county ya Kisii ebunge ya Kitutu chache South ebunge Kitutu chache North twende bonchali bubasi nyalibali chache nyalibali Masaba umachoge borabu umachoge chache bonchali bubasi South Mugirango mwensi so ime yomuroberio wensakya emambi yabono tobikase county ya Nyamira amashabiki ito korua ase ebunge ya Borabu toike bunge ya Kitutu Masaba North Mugirango West Mugirango mwensi so ime jomuroberio wensa kya chikaunti kitwentanaine chikaunti ya Bomet Naroka county ya Migori Homa Bay mwensi so ime jomuroberio wensa kya bunge ose county area ya Nakuru aswate babo Taisi Hamisi kwa bora matuka mange so ime jomuroberio wensa kya county ya Nairobi Mombasa chinsemo imense chwa Kenya twabale nibene ase umurobere wensa kya mashabiki itokura sinse chirichya ngumbu ense ya America Canada Doha Qatar na Bahanama chikaunti chonsi bose chinse chonsi jesiko so ime jomoroberio wensa kya ase emambia ya bono buna botambe kikwegura Mario Yaya abeire gaso asembeo manyanga omoroberio wensa kya obeire gogo chaka bene litane nkoro kwa Job Maangi na kwenda kinga tibitechi boigo na Mariogi abirawo ikera asenchera yoboikera no Abigail Nyanchama Vya kigima omwanchi omurigeria bwakire buya nagosemera kwano na kwabere gukuboka buya emambia ya lero. Good morning ngaki kwabokire nkayogendeta kubwati umuroberi wensa kya koru sangana intwe ase mambia ya bona iga otura abantu babere batatu oboki abasani bago abairi bago amate yago mwanchi omurigeria emambia ya bona iga na barobo beigwenga ninkabale kolende to kwaliga nibena somorobere wensa kya bono mambia keralire litkoria Jumatano mwanchi omurigeria togochengera abasubati abatinguke gima Timetia ya sensemo ya goma nchumurigeria mosubati kiolio gochengera sangana intwe ase emambia ya bono igabo igo mwanchumurigeria tukeligeria Jumatano nigo tokumurikira mangana arengete chiseme koraga ensa eyamone nusi ya bono mambia ntuchikoba togosanga no mugeni ito ase studio oyora bekago tumanya igoro yobo koreri ase nsemeri yechiseme ngaito beire togo ikera ngwa bago kuigwa ngakora sensemo
yaborokia banene bechi skuru mbaba kogosereria kwene kyanga komenta bari school fees nabo kurigia gosina bosagana ntekerengeri kyago mwanchi umurigerio tumanyenga ayabona kwabergo kwiro mwana ogo ase skuru magega y'omutimo komo keigo mauntureri kyali kwabere gokorra gakoene kigwe gosangana intwe elindo mwanchi umurigerio atobe tugukumanya anene ntobeto kumurikira yabeteka gokorekana korwali tukorigoro agoika emambia yabono igapini location yago gwetrasi namba yesimi ya 0792192834 so asensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na go YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net Kerubo Frida kondo mwanchi murigeria atenda ko ikebungo kelitko asilitkulia turabito gosoma kura sigitabu negia Zaburi 50 ogosoma kwaye 15 ekerike bungo kyagotenga ndangirie asinga kiyeme chando incheningo konye naye nontogi Zaburi 50 ogosoma kwaye 15 ekebunge kyagotebanga ndangirie asinga kiyeme chando ncheningo konye naye nontogie meto mwanchi murigeria ase chinga kechiga na mange ogwetera aso bogima bwago mechando ne mengo bwata sekera litko kumirana naye nero lakini kebunge kyagototebye mambi yabone ganga nyasani gakotebanga ndangerie achinga kicheme chando na inchenimbe egingo itaba ningo konye naye no bego komotogia amatkonsi nimetenga no nekero umuntu akira soro berikako gokonya chinga kichiri ubwato muchando onyororo gatebanga yani nyarebe tingumweba na bete kagonkonya the same case apply gochia asense moya nyasa ekera berika kuruse korwa sama bego sekera berika kugutoria korwa asu muchando oli ubwate nigora bego komotogia chinga kichonsi gomwanchi muje toko gosegeta emambi abonega atoba kogosiria ogosemelia birioro chinga byabere bigokonga kerioro chinga bono ikire omoelio rangilingo monene mambi yabono iga abeka kogotoria ekiona kikebungu kelitko. Good morning. Morning Frida. Kikao kere. Simbiambo gete kigima. Kolende enjira lile abeli woncholia. Enjire biro bikale bonya woncholia. Nelile. Ense usi ense idio mwanda kolende. Frida to bwa. Mwando yo. Tukere musama tukabira kinensi Frida. Eto to kuganga ngusi eli konya tole. Kabisa. Liberera. Nembe Embe kogusa. Horanga bono twikira ase insekeri by the way yekendete. Anyara limuro. Asali ya limuro na molo. Akonyara by the way yobokendo bore. Igali gotakeru bete kwabika chianga chindito. Ana igasaro kongora busi. Arabona ya veteriringa kwa sokanya sweta ya orange muwasoni go vero ko barachinza chiamambi ense ni go batiribira sokango na sweta kao obego ikirana ase ense melio kolemere mu kwataka sweta singinjo liri na buli abe gonche badera bako nyarobo kendo boleke mambi kego ikachinso mugasomo nyako baralibirera lyamenya ko imuka ko bolingi bona nabo golere swenda ine mwe asinginjo lira to kulimanyireri mero gongorwa gusi ikona legutara nesweta goso ikona legutara negento yo ko aliberera ndoga bakona kinga no nyanga nobo chenu bwa ko bagore obo chenu ubole ubia kabisa Frida kile tukolia Jumatano boseti chigatato buna botambe nigo toko batoko chengera abasubati na boigo ko batokumurikira amangana arengete abasubati Women Crash Wednesday mwanche mwerele ya Ndizi TV musubati ki okoba gogo chengera ase imambi ya bono na bosanga na intubetera ase ntereria yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asensemeria YouTube Ndizi TV News na beta SMS 0792192834 sangana intwe ase imambi ya abono karori riri tukerigalia Jumatano lero tiatu chengero musubati yoro mubunge kora sensemeria Sumba South Mili Odhiambo no nonsense woman
Bad girl mwenyewe. Oyu by the way no musubati umutingu sana. Tuwavere tokorora ore very vocal. Asensemeriye wonge. Tarikuwa ebera limonto. Yani abuate confidence ili ya. Wale inaro musubati togo chengera emambia yabone gakorwa somoro beleri wensakia. Ekero arese bunge liatenenire gokwana. Kero muntu niga agotegerera. Ekiagera mangana ya style yako ya choka by the way hata wewe utapenda. Ere buyake gima boigo na mwanchumo ndizibona ikagote binga na bunaye boigo okoba gogo chengera umusubati olia okokelia ase imambi yabona biratokenga umwanchiogo ebe musubati omino beta okinia akoira ase sukuru mwise komino omwano go Frida matenga we have dad's girl dad's girl omunyo tata waswa nyombali kwani kabisa umusabuza kagisa asenge njo umwana oyo niga mwanchite kehima umwana ya mwanchite buno umwana ya Frida I tell you ask for the Frida tondero chengera abasubati amangana na rongo chana asaba subati na unanoyo go ichana akagima onye abantu mbali bakwire bitambokero byo gukumya na abasubati so mundo bikanyambo if we have risk takers no nabana abanyaruka imatinga Frida ninjigeze kyaba gekogera abasubati baba kwege n'abantu wikira asi bakwa bwati batali yani tora tebenga bakwa bwati blindly talinga bakolete matama ndekero bega sike guzi iga kwamba ko bama bekolende meaning nelinga okubwati umuntu otali kolengereria okonyoranga umunyaruka babere bakumirana n'umusacha babere bakugamba bamanyanire ono umusacha yobo akomote binga rero ntatengo surprise yes umumote binga umunyaruko urwo urunyomba sobo oikamba kietao tamanye pia sako irwa ere ngombe go chikanyenyo ubwati muzaje mbaka sako irwa atari kubuli ngaito gochi tunatima tinge kugara baswati abange konyoranga ngana ku surprise kwa mubwati utari kumanyanga yugochi timba tinge kugara baswati yani I think necha ya baswati unatore by the way intuna baswati tore strong sana we risk a lot konyoranga abone tuero seti moya sobogi moboiga whatever comes we welcome it. Ekikira abasense mweito na kiekyo. Indovinde ndori konya konga. Aria staumira na komo. Wano nakikonyaranga by the way konyaranga abasubati na bakonyara umusubati ko matayinga nchuba ka hoteli. Ode ndagira konya kori umusubati ore. Umusubati omare mwokora buna kwa motebi. By the way to koiwera sana. By the way musasha no motebi gakore. Oikara aboli amaswari bete basubati nturigo question a lot by the way askole de Frida talinga mangana trigo jakolekera musacha on the wensi no musacha uli musubati anchiri kali musacha on the wensi timatinga Frida ingia goja kia kikekera sobo antani okonyoranga no munyaruka na bakwamwa atamekuru sobo atatebe tioni tatebe tino no libo menyetenera saguchi kurinde omuntu nali bakonya kugamba nere Frida obera ko motebinga inchwaye omunyaruko no nyankuru Kisumu cyambaka Kisi Frida na beri nkuri na kigari kinyinge okonyoranga umunyaruka tamaite sagoikira e direction yako yo aiganga ngaito ikire Kisi ono uno bwanja ni bako gera by the way ngakora monto ta kuimuka bosaigo by the way all the way wese Nairobi ngakisi yago changa no montago chakara uno bwanja ni bako gera askolinde Frida enko bagingo semia banyaruka imambi yabono wendretenga ekero kwa beire goko abagugwancho monto mwanje nenkoro mwanje no bonko tetukanga wanjire nenkoro gwa kule nenkoro yonse wacha gukora ebintu byo gwicane kwa bere gwo hono musacho nkwanya komorora kwa mwire kwa rure sei no gwachira asakomera no muntu tamaiti asene wendretenga wanja nenkoro no bongo Frida tonko gwati muntu mwaine wanchire nkoro no bongo egento gechige ko gekobere akiyoko be bali mu walai
Aye to atebana nake. Acha nibeka selangs. Obwasi moraiga tsie. Wasogiro ichabo. To risky to that an extent. Of course ngwanchoro muntu metike gasoko chibede toramanya muntu yo na kiale. Nonyo musibati gako yimuko maite tyaba nongo tebirero. Onyaga ko yimuka ngaoro chinga bono kwa murangeri kurwa satambe bono uchire. Tali ngabona ali atete bono kogotupa maisona naki I can do anything for you. But in the real sense musibati yiga abo pimito no musibati umungaine. Atete ko manyanga ki what kind of a person are you? Frida karoko ba boko imuka kurwa ase kwa rule wachire county ngao utama etionde asomo omutioli kwa ba wikira nari wachikumira na muntu tanya korora tunu muntu omendete asom tandao matenga noena alinga kende kira konyora nejo gutamira tatagaki ose goranyora rinde nanya goika Nairobi ine opportunity nanya rirengo ikira nyorofi Toate opportunity ikikuja itumie vizuri. Ino opportunity ya achire yetume kango buna chinsa chirororo. Mondo nko wako resguru nkwanya ayoso merta uzi nkwanya konyora liba kaliyo kwenda nyorofi. Bono omusacho chira watebirina naki nakutumia afya ikera no mochio Nairobi. Inki otaikera Nairobi rebuna Nairobi ere oyugubuna abantu bako igunga afya center nere gali uligere rich building chintambe na ndo irane. Asiko ni Frida go kwenda andonsi nebwenrete obe egoko manya omosani ogo imatenga kiromo oyo munabwato omosani egenete mukuba mugosanga nere nari kenegenske konyora ari konyora nga kwabeire egoko enekinga tori konyora asaku onyo at least toro muntu ragotebi boseri kwabero konyora obokongo asengenjo chinga kichinde kero kore bintu sobo bisimono tori gotebi onde naburanyore nga kende gyonsi gyo konyora naboigo kwaba konyora nga chinga ki chinkongo inki gakogera by the way ekero konyora nga abantu bako risk kwa nga kende nahogera akobere kebe inki motari korenga ringa kende nahogera akobere kia orenda rendo umere neno muntu yega gotaibono ni nyangi tokobanga must That's very negative. Ngana wora enda go ite na wora endo nki yako era moko rengera by the way go ngakende na bokera akobere ke kwegera oboraria bigo tore otebigunga good news is not news abuna sense mo yabarari arafu kolende ase ensemo elia amangana ali akoba mabe arafu asikinjo endege bege kuru Mombasa iki Nairobi biya ine ndukere kya kawaida kinonyolenga endege yabere kuru Nairobi yekire Mombasa zikire ntiragatiari ebike konyoro mu basokano nige ko babari asengencha kintoba niko manyanga nimolenge mali balinga gali nkikyagere ndege yaba gekogwa ase konyoranga ekere bintu bikuba bijya niko nege nteki yake gima kolende nabo konyoranga amakongu fira nabe wikirananga nkomera na kwalenge no muntu abo konyoranga obeire gao ko ngaina wikire nsemelia okungainire kulimire sime era fulira basacha babere bakungainia tumeke yawo kuirana oje hakuna kitu kama hiyo ninko yo kuirana hakuna kitu kama hiyo fulira basacha bangainire rero abasubadi senje bakolia fair kwabero wikirana nseme itugwati bacho kuirana frida siku hizi hata antori gotomera fair by the way rango musani naro oyura yo konya no anyole no ena so chikorara ekere bintu byo ubire twali backup frida na konyo tebinga twali backup musubati ngo tarare na kende biko dili wate bigunga oda kanya kunywa soda yao no gwata kamyo kanya soda agera birago sambe abe kunyale kana kwando hotel toka chichebiase by the uri ndagira yabandu tabwate besa nabako chichebiase ritukeliria gososi bichsat ebiasi ne tamu ja tumekuga biko ko masanu chindo rero biasi mbio frida koli biranye birorose
abakolinda mwanchumurelia ondizi TV nabokuba busanga naintwe ase emambi ya abono anemono igoro mangana kia yabasubati bakora agwaba gukumia bose kwojana naro bose kwari kumanya ninki bose kogera abasubati baba bagokora amangana ya Konde Frida toko batukumulekera amangana abera korekana korwa totete bitukoligoro ni gokurwa ase county ya Nyamira kuna tobe tukumanyigwa nomuzakito mangana majia Polycarp Okara serikali ya county ya Nyamira bete kuwatoka chibesa chekerengo chisaine chishiringi chimilioni chimia isano nemo na isano nemo ucha saborkiwa abakirasi form 1 na form 2 abakurwa ase chinka chitari kwenyara imechi ward au ime ye county ya Nyamira kuna enchera mo yokwene kinga ngusirare ekerengo kiria kyo chise mimi county Nyamira ndigo moyego yobeto ikiranwa nomu governor we county yo ase abete gagote banga nerwete kigima eline kwene kinga ngukiniare ekerengo gichisemi ase county ya Nyamira ase kolende nsemo yabe boli mabete bakumusaba abe ga commenta chibesa anemono chikweranwa ochia ase chiskuru au buna enchera makoni ngonya rabali esiro erabe gekobani konya ase ogosomia abana babo tengutarongo engane yuna bete kwene kyokurwa ase egeti kemega kya Uhuru Gardens Litukohoria rero nigo mugavana we county ya Nyamira Muske Amos Kimomenya Libo anyara ko bagakubwatuka ebaseri USA ne chishilinge chimilioni 50 nemo ejo kirati kunyara ko bachiko bakonya abana bakorwa se chinka chitari kwenyara anene bagosomekera sikiriya kyanda munekera sige komim. Today we are here to launch bursaries for Form 1 and Form 2 worth 66 million. As we agreed with the MPs to be giving bursaries for Form 3 and Form 4. Urengana munenya Libo nigo barete tumurubule gamunenchire ya moyo kubate serikali nene kwene kibunango konya barabana abiga kwegenderia mu namasomo abo. We came in as a government 2013 and we deliberated with the former governor and decided that our people are too poor. Most of them are in day schools, and even if it's a national government function, we have to intervene because it's we who knows where the stone pinches. Asomoje goyiga mugavana niga tebena go chakero mwakonde kwatakana muno muri umuye bwa masomo we klasikiri ya kyandage tabao nigo baratwanyara kwa bagutumeka kibese cyo konyara kwa bagusira kisikuru cyo bubundya echo byakimanya kanite na vocational training centers elyo kugenderia masomo ya abana na nene kwebundusa chikosi cha maboko. Next year we'll be giving one already Form 2 because Form 1 will not be there, and then the parents will go to VCT and ECD. We have also scholarship programs which are 751 students. This was my initiative because we realized there are some very, very poor students. If you leave them a person, it will not assist them. Warai awe serikali ya county ya Nyamira nigo baikirana sajaiga asibagendere ko bahabakomochi gati yabarai bande kurase serikali nene abo bakomochi nene mu rubiri y'umugima asibaganiriye serikali yiga kunyara kabage gotiwa na gusira abana abega batari kwenyara kurase chinka kitari kwenyara Samuel Ogeto no MCA we wadelia manga uyibego rumunyakirogo ubwa amangana ya masomo kurase county ya Nyamira. We have several sections. We have the ECD, we have the vocational training centers. Then we have this bursary, which is purely a national government function. But we are here assisting our parents. These are our electorates. We have to assist them, even if it's a national government function. Nonyena bo ni gabara yabaga bogo bagendere ko bagusegeta kwene kibuna gotambiye bare omurubiri buno yiga na kuruse nengo yabasomo buke liko basira abana batari kwenyara eliyo ko gendereria amasomo yabana bayiga. Henry Obwaya no MCA we wadelia yagachuba tito tigina gabana bweka aruchipasari na into ese turuete if we can noro mwana yomo usabana babere na ya support
egera abana basome tito tigero umuntu oyo tigato che ama tupula wa resources egera abana bakore school na kulingana muno mwaziri wa mwaneji semina boigo ni chisukuru chubunde kurwase county Nyamira musubati Emilongaga nigo airo murubire igo koboko igentobego kyagendera ko bagagotogi wa monegati barayibanda wekeranase ayaigam. Your Excellency, as I coordinate the department under your leadership, I want to appreciate the support. Yinko report ligeta sini kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga Austin Semechi gache county Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara. Habia kigimo mwancho murigeria eyo nimero beli ya serikali ya county ya Nyamira inse yoburayibwaye Amos Nyaribo anene ase abeirega kwanekya ugusirwa gwekisemya sekorendo mwancho muriano nabarayibande babere bagusabwa kwanekya bunangwe sokya bare bene na gusira aborki wanene bali bakurukurwa chinga kitali kwenyara elinda kwanekya nganko gendera bare kwenyorera kisemi ubekirano etambukere Frida katokoranga boyo tsakati chi county ngobe katire bosio ngana erengete chisemi na boyo wikera na kumu governor asimiga engabuneli nige tambukero kerekia andamonga korokinga nabete obereka kwirubene ase ugosira chisemi matenga abana barubete wikera na asegetikeli kipamurocho mugabana obo aukonera chisemi nga matenga ngobere omukia mukio libokuga nigosoma na boyo kwene kinga babere bagoskurwa sekerengo ekemoika ase ekerengo kende kolende eline kwene kinga aboro kigwa nkonyora bale ugosirwa kwa asenchira ya bene ndochenga ndogwanda bano kulikiringa aba mbara byaba bakwe kuchibasari chifrida konyoranga mpaka abantu bali balikire nkwe kubale chibasari konyoranga no ni tunabaki kura konyoranga abana bali bakurwa chini kachingere batari kunyara pi baba konyoranga chibasa bakwe kunechinke chitari kunyara kubasira chino chenga ntukunense ndogwanda tuikaransense tobe tukulikiringa nchira kitu kuba tukurugusira tukulinga abana bali kuruchinga chitari kunyara pi baba ko bakora kinga babira usira frida actually tari banta bonse balikire bakwinyara nabo konyara umontali kire bate payslip ya etebwate besa ora bakonyara nonere namigegete asenjere ya masi gosa senjira yende neli yogatebanga mparororo batabwati kende babonete koyegwa first priority ababande at least baregaigai bamanya kubwatia ere buya kigima kuna na manga betakwana kiwa otomanye kurwa sense mo ya boygo abachari sekemeli kirigie chae mbwa babogo kolekana samatko abwangoiga na boygo ababuyi bakaba bakwenyorera obubuyi asekerugo kyubo director ase chief factory kora sense mo ya Itumbe ensemeli ya Nyamache nigo yobetikago chorokoba omo director Bernard Nyangao abudit korigora betikago kolero bene omuyiga abuku mwaliganinga umurikito Julie Kerubo namange asomo yegaboko mwariganianka mo director mochoro mo yabwezoni ya Basi Central imeye factory ya Itumbe na Nyamache aserieta Bernard Nyangao asenka yaye imeye Itumbe jebuna Mr. Bernard mo director mo Basi Central torokora akritangana nya sainga mbiamono lero twarenga singa yane asokure nya sainga mbiamono kwetira sabalemi una banje orete mo director abo asetukuri ya lero na ligoke gokwana negeta senikia Ndizi TV ni gobena deira neri nyasambia mono na boiga baremia soko mochora na kubaliere ira yogo chiko bakorera magenderero irio benyorera engeria enyinge nje buno director Basi Central ninga kisekoranga abarimi bana asichaye tundu bari basombi ko borobia na koruororo ntorrenga ebintu mbire bitakiro tumeka se tundu bari na kimo una chicho cyobo chenu chitoke se tundu bari cyabo ningerwe na kimo gotarira abarimi bane asitundu bari chonsi wakisanga obonchoreri obu wabera ase Basi Central nakimo ndo bwatera ne chipoti ito ya Nyamache wetera se egrupu yemu tubwego koeneki ngabani baito baisanekire no boremi bwechaye omoyego bagugwikiranirwa n'aba director abo bachorwa bakoragwa na Dr. Abel Kenyoru uyuboigo ukorigia kwegwe kirogo kyobo board member bwa KTDA kurwaso yokabeire kiroge kyo omweno Mombasa peni ayeno mogeni lakini twakokaribishire na makokabire eliyegere ntubona aba director balitoro ntosange experience yae eliyobwate koruisiko o inject new blood ase body yaito ya Nyamache inje
nkuburia ndi obo board member nonye umweno kwanaga ne role incumbent igo nintagete inche mupinge mbori obo direct obo board member bwabire bo machoge bono tutagete bochi bo basi iyire nyamache bokuru bo basi nyamache bogende kia mukama eyinero embinu tobwate na ende tutagete tunya kwara na maiso intubo na ba director ba reforms torosie structure abantu baratumie emyaka gocha 920 ngonye yari ngogembo bareto montobo abe board member nigo Dr. Kinyoru arireira yogocha kokinya ebirengo by'echaya Orthodox Ase Factory ya Nyamache na gusaba babwaterana bonsi erio ayo abega wikiranigwa buya kororanga next time bonus irache nebe iguru kubweri ende yarengo ntubwate chimbi nubuna ntu aba director banyamache bari baro to tagete tobe Kenya mache nyore Orthodox bono igabona ngukwana itumbe garutu akora 9 months accounts onye ni itumbe yoga twale ko bakana bali 47 shillings per kilo igonye nyamache nero ya bugate Orthodox moigwete ntwale kuriera less than 30 twale kuriera 47 shillings asensemo yayo mweno mbasa nigaboriria aba director bonsi kubwateranamo iryogo kinyari gesarie kemerigie chaye obole mibwaito bogendere mutu echaye ngiye toru elie kuru quality tea elia ogotora baada ya matukata nabere paka matuko 10 twachora echaye ngiya elinde egochekere gosegwa yatware quality na ndekere ko enda Mombasa yabanga nkuruwanererwere asengenche quality ere igoro bali ba minto twachoriru abo basi yonda atakigento ekuru unity mune board member yintagete unity einere ragerere tuoro kia bali ba minto nganga kyobole mibole without unity ntoko enda far. A house divided, it falls. A house united goes far. Ngo reporter yegeta seni Kiandizi TV editarian Njuli Kerubo. Antumurelia Ondizi TV ino mudirector obagagochorwa mudirector omujia ase ezoni ya basi centro factory elia ya itumbe yobeteka kwa bene omoyega obugo chengera ogo chorwa kwa Frida chikambini niko chiaba chiko bacintambe kigima chibwate amangana amange ase abange baba bakurwanirira ebirugo ao batari kurara mambi na mugaso Frida kikwanyolire kindi kikwabere wogo ikirani kirenga kwa bwato bogima ariga ni omoyega Frida na nturagoka at least turarusi ebiruko nyebiru bya siasa abaide aba director bali kurwanirira ebirugo ambali koraro botukono mugaso koliye chikora abana bali babere bakonyora obobwe tigabaira ne chinka banyore abalimi bali babete bakubachora nandekero baguchaka bene mirimo yabo tigaba bakuinyora chira chiri babete bakulira abalimi baene kenga ngochi kerane bara at least bakoro amaunchiri ya seke meliye chai kegera ni gabalimi beke melikyo babiri bakulira seki kegetambe yona ende mbachiko murungania baada ya miaka 3 bachake ngano etu wagochorete turaba tugwikirane kenda at least tema ebintu biri kwa beta kugukwanira ngwikirane ole uya kigima muna tawato kuyunga ni yabaga kurwa iranga nachikone kinga obeire gakomulekera ebirero nabo amaganyo jaba menyi na mona sokone kinga oboni wichai obiyamboro kegero maitaba director bali nabo bwate chinguru chokone kinga babeire bagwetia amachiko namarago akoba gakora chi enchira echitundu bari chiko bachigotenerwa ase chinsemo au asego nogo sabago itobe kurwa sumuro beri wensa kinga abara babere bagochorwa tiaba bakwene kinga babere wikirania abokoreri buna ebwenda kundo Frida niko orogongo rwagusiro rinegesyo ekenene kigima asingencho omwakoyo asabanji bali busabantu bali banchete chigosoli nigo chirabe chikwale ni wa ase ebiti bya Kisi School na Cardinal uchakra rituko liarero ase chisigosoli chekerengechyo cha regionals chirabe chigo chaka ase egati school chirabe chikogosolia ne school elia ya Agoro Sare eskuru ya Samita na Matutu Pieji alia ase chinsemo etio ase anemono chikoso chirabe chikwaliga ni wa ase
skuru jaba muraya Kalinotunga Boys nabo igo skuru area ya Kisi School oroboti rwabetero kwariganirwa nerendemo Steven asabuto chuteria na gutumanyinga naralia ya turabe tukugani korora lituko lia arero Vosio bogo chaka bwe chigosori chechi secondary ritkuria nkyo asensemo ya Nyanza ningorera ababwatani n'abatineri be chigosori ao baikirana ase bitigati abegetigia Kisi School ase banyara kwa bakobirotota korabuna beikaranire na machiko akora chigosori ekyo amo n'abatineri be chigosori ekyo kwenyoria machiko arara ya mameranio yentundeye. So we received the referees today. I have marked the fields. I have ensured the nets are placed. I have ensured there are corner flags. And I'll ensure everything that is necessary for football to run is available. So my work is to assist the commissar to perform his duty, and which I've done perfectly, to ensure that the championship runs as far as facilities in football are responsible. Today we had a clinic. It's supposed to run for 2 days, that is today and tomorrow. So during the clinic we are just refreshing ourselves on the rules. And we have also done a little bit of practicals so that we test on the fitness of our referees. So far what I can say is that we are ready and we are ready to go. Ababwatani bekyombegia Kenya Secondary School Sport Association nigo baisanekire namagenderera beirorera sebiti birarigani chigosori chientunde ye ase bagandichitie muchionte wekana ritiko lyankyo asomoroberi bene bwogwasi oli gwa bene gwe chigosori chientunde ye ase gatemia no biro beiri emarogo bayankyo namona ensemo ya pool A ensemo ya Bamura kibano gatie timu ya Kisumu Day amona Agoro Sare bwate ensemo ya pool B egetigia Cardinal Otunga Mosocho kibano kirabe gatie timu ya Matutu PG amone timu ya Sameta Boys ikimeneno kimenkaine buna Gusi Derby. And I want to tell all members of Nyanza that we are ready for this particular championship and we want to welcome each and every member to this particular zone. This is our time and we believe that this championship is going to be one of the best championships that we have ever had. It is going to be good because of certain reasons. One, we have very good teams in Nyanza. Most of the teams that are from outside, we believe that they simply have most of the students from this region. So when we have a tournament in Nyanza, we believe that that is our tournament and our tournament can be very good and better than all their tournaments. I want to say that in terms of preparations, we are having 2 pitches that is being used in Kisi School, that is for soccer. We are having 2 volleyball pitches, we have 2 netball pitches, and that means that we are going to start here in Kisi High School. Chinga kiechio niga gwatani n'abateneri be chigosori echivarurege kurege tinde se team kwanya kibuna abagosori barabe kwa se team ao n'abagosori baraboro kigwa se chiskuru ase barure irabuna mbairege tambukirege tindi ase team kiratoke na mamojo yogo twara abagosori batari aboro kigwa. And I want to put this one very clearly that whichever team comes to this particular tournament with non-students, we are simply going to punish you immediately. And I want to report here very clearly that we are not going to entertain any nonsense. A team that does not play students is not a school. We would want schools to be represented here. And we are saying all the teams that we are having here using schools' names. There is no village that is being represented here. So whichever team that is prepared with the villagers, we are going to catch up with you. And we want to say that in Nyanza region, we are going to clean up this region so that we have students taking part in this championship so that we have the resources being spent by the right students who are supposed to do that. Buna egeta sene Kiandizi TV ndore kibona ntuko bwateri chigosore chuke bwikirano gatie chigosori chinde kobe kwase emetandao yaito kwene kyabuna Alliance Piara agendera siosori echi wa chinyorire asenchira yobo ikirano ko reporter ya Ndizi TV ko rwasegetigia Kisi School letera nende mo Steven Captain 001 Vyaki gima mwancho murigeria ayona sensemo yechigosari ekeralit kulere turabito kubwatelia AMASEMO ase amamirane matindi arabika kweni kigwa ase skuru ya Kisi School elinde tobeto kukumanya aso boikirano na kikimina ne kyo kirabege kogenda na ndababui mbarabi barabe bakonyorera akurinde negetambukire kiya nabo igono mugoko kuruge gasoro ngorwa gusi ekertokora
nga abantu abangengweso kibareri ndakwaneke bunangukine bale chitalanta cyabo wetera asensemeli yo waka enkoyo timetinga abatiotererera romba bagwikira na sensemeli elinde gotiotererera chigasali bunecho asentera ya muyo chuteri mwanchu murendeze TV ekiminano ekirabe litikolia lero iminano ebitindi nigo etimu yeskuru yaba muraya agoro sare erabe geko gosoli ni timu ekurua ase county ya Kisumu eskuru manyekani tebuna Kisumu Day ekiminano egetindi ase ekiminano kende ekiminano etimu ya agoro sare nigerabe gosoli na Kisumu Day ase skuru yaba muraya kisi skuru chinsa ibere chabono marogoba ase etimu ya sameta kurua ase county ya Kisi erabe geko gosoli ni timu ya Matutu PAG kurua ase county area ya Nyamiro ase Nyamira ase egeti igeskuru ya mureya Cardinal Otunga Boys High School mosocho ase abasaki baitwa mangana amajia bero beti kigima bakorawa nere ndemo Stephen elinde kwene kinga nkonyorore amanganaya bunarabe gakwene kibwa kurwa ase ebiti ebyo igogenda batengera Ndizi TV astora to kumanya ase obwe konda Frida singa kisiri kwarenge school ngakikware kuibunga kigosoli nkwari ni bijira ase school eno ngakikware kuibunga amasomo go switch off fast itokeri bitabu tinigo takakora ekyagera nga enkoyo by the way ne negati ekigosori twabete togwancha lichinga kichiri twarenge skuru no nyembo no ntora kitiga ntogendete gukibwatia maseyemo igori neli tukolia bene by the way liaganyirire ko ngakero morke nga mambi ne kigosori ko gwikira nagali asigeti obwate timu yago guchingira ngonye tebweti ali tukeliri aberelibe sabade wego na baro kigo makuru cy'skuru chinde no mogoko munene mono cy'skuru eki okonyoranga ni cya muraboka abeseke goka imaitenga no mogoko munene asenge nchumba chikonyora liba galia bene ligo sanga na baro kigo kuru ase cy'skuru asko no mwanchu mulindize tibito kwa togo segetanga aje buna omugusi anamono kuru asorogongo ruagusi ikirana ase bitiebi tikatobe tokorokia abaro kiwa baito kurwa sorogongo ruagusi obwanchani obonene tobe toko batioterelia no matenga ase gosori lienkoyo eliogirili liaba tioterelia ndibwate ensemenene asokora uya weskuru ba esaik ba emoral piga kelele tenga bring the noises askolende monti malya on Ndizi TV torabe to kumanya ase obwemego ngenda otengera Ndizi TV astora to kumanya ase obwenge kolenda Frida na bange babeire ebagosoa ime jomoroberio wensa kyabuna tekote bimonti muri Ndizi TV na boto bange Facebook and Ndizi TV News digital asense media YouTube and Ndizi TV News na boyotera mtandaito www.ndizitv.net asonyora sisa emerongebere nainye amatuko atano nabere je wiki ase tokumanya ase oboime amange agenda fem turarango marabe so ime moroberio bwensakia emambi ya abono ndochenga Ocharo William following na boigo Ritunda Green aniko ndani good morning ntamanya sema yambara bebe so ime moroberio bwensakia emambi ya bono Edwin Mwenga korwa kiseria ndama gatebanga present watching live Jeria Kerubo good morning from Manama Barin Kingdom goikainka Kisi County na baiberi bane Samuel Ongeri and my mom Mariana Ongeri bakanyimbo Mwakiage Village na Fred Nyandieka Musima na bana ba Minto Evelyn Ongeri Douglas Julius Rebecca Duke Bernard Onunga Sylvia Gesare na bategerete bonsi batware litko rigia embusurengi yakoro bonchari bomwanchani kondani Richard Ayoto agatabanga kutoka Serena Malindi Nikondani ya tumwali ni free ekorwa asensemi ya Malindi karibu sana mashabiki ya mageni ikatoka toko ba montani kubali ni bene karibu sana ime iyo moroberio wensakia Richard Ayoto
jeria kiro from Manama Barin Kingdom wika inkakisi na bibulivane Samuel Ongeri na my mama Riana Ongeri baka nyimbo mwakiage village na Friday Nyandieka Mosioma na bana Vaminto Evelyn Ongeri Eji Douglas Julius Egatia banda akabaganilia itukuli giyando chenga Maturi Vincent Korwa Doha Kataro ikaba machoge borabu itongo Obogisiankyo Seito no inde ime yomoroberio wenza kiando chenga Dolphin Mora Tebanga, good morning, Job and Frida, watching you live. Thank you. Thank God for blessing us with a beautiful new day. Wish my parents, friends of Lizzie without forgetting my enemies behind to have a calm day. Eriko Soro following from Keumbu Ritaro. Sidi Nyakusha Tebanga, good morning, watching live Korwangeri Township na my mom Grace Kemto na pia my dad David Nyakundi pamoja familia yetu yote. Good morning. Tebanga akondani ndani kabisa. Jared Orude Maturity watching live from Nyachichi Secondary Nyamira County. Okay, mbia mono sano mwancho murigiri chinga kyogene takubwati umurubuli bwensa kya bono mambia sekorende sentunde yiga entangani ndo chinga Victor Omondo miyenda koro Nairobi West aigati na nyako mochapigo ikali hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family bategerete biya kabisa hadi tamati na Paul Ombaki ngaitenga hoteli ya Buga tuchakora yiligiri tukelimo atora rango ngaki korosi ndagira yaya kabisa kabisa mbia mana sana mancho murire gwikira sentunde yegentangani ni gotogosoa asensema ya kabere studio mancho murigeria atokwira nanto betoko gwetia sentunde ya kabere chinga kitora betoko murikira magazeti asensema ya nenda bengo murikira gazeti ya Daily Nation njabuna mutambe gazeti ya The Standard tubasa gusuka tubasa konyegera ngwira tore asigeka gitari ege tambe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotageto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV tokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabaku nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyurire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening
inabo umuntu atakire kwikorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora imirimo yago na kige kora togotena wabira umucando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri ngokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinse ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinse isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV. Na bogo tubuate witera senjere y'umtandao ya www.ndizitv.net iryo guturigireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje witera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iryo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri guririo gusamura asaba konera chiuva chifridge chitibye katibintu binde aseri guri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonchiriria mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners n'ebintu bindi byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asubwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko n'amarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyekantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iriko koenekeria afyenkia nguruba robo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara stage nene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility.
supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira omurubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers table burners toaster ovens na microwaves chi dispenser cordless kettle washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Ninki kiragere utaratambe kuriyo bokoreri ubya ekerura abonyore Kisii Printing Hub nigo bagokora printing buna offset printing ejire large bulky buna chiposta funeral programs chi magazines ebitabu chi flyers na marisiti boigo go print bare large format printing chi banner roll ups banners door stands backdrops na branding of business ensemo studio mbabuate event photography, event videography, event planning na management, studio photoshoot na indoor na outdoor photoshoot. Mbabuate offset printing, offset prints and machine working. Ngokorabare printing ya promotional items buna chi t-shirt, hoodies, mugs, flasks na boigo. Ngokorabare online services, visa application na passport application. Batarere Sansura Complex Center, first floor. Gosoba Kirizimi, ase number 0727026368. Kisii Printing Hub, asobo koreli ubusera. Meri Guridianse. No mwana bw'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoroto bone gantu introduce ti bikoroto na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba inchumu Mama Tefi Mitumba Bells. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumeka amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroire bweskari high blood pressure UTI ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gukwa endurume. Boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali ya chinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange. Mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire
eliokonyora obokoreri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kia mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Murelea Ndizi TV ngokwane bene ase entunda yende imeyumuroberyo bwensa kyasto tokuba tokumulekera aya irobolito ase amagazeti asikole nendo chenga Dennis Kerandi kurwa Salams Club county area yana kuniganda tukubwatia umuroberu no botambe yonkumulekera egazeti The Standard na Frida Kerubo egazeti area ya Daily Nation egazeti The Standard nigoto chakera ase page entangani ase ndo chenga engana eire obolito kegema Gen Z backlash inga evidengere bose abarai abasaye beke golikeria Gen Z
kuiraneria omurai bwense noyo renge kwamireria ekirokyobo ndai bwense Raila Odinga yubono ole asense media ekwamireria serikali inse yogomobwa azimio maika yokumira na litikoligoro nago ikaransa na ukwanerega chema komu abakenya bagwetera ningo bono abasaye bekegolikiria genzi babete bagosoka nako bamojia anemono asokorrekana gukwanira amangana abo batabegeti ase emesa asigati yabasaye babete bagwesoki bene nagotebanga niga barayaba beanjete barabuboka naboigo bali gotuwanjerana bachikoba orokereria asensemo yende igati abakenya babete banga Raila Odinga tali morayobo aseigo mbatieti ase ekorobekana elinde abarai abakeigo bachiko ikaranza nago kwanira amangana abo askolende twabete koranga litkuliro nigo moraibwense Dr. William Ruto abete gakobeka SAI muswada olurati wanjerana ekyombekeria kya IEBC gochi korosiwa inganora bakonyora ase oboime epeji ya gatano nemo ne peji ya gatano na kabiri kati amange na bingo kumanyi ime yomoroberio obwensa kya ase gazeti ya The Standard asiketari ege tambe Byake gimo mancho muri elete yankwirani ko ikase gazeti ya Daily Nation page nentangani kero omurikibe gazeti yo amurikerete handshake 2 chinga kyo maraibense Dr. William Ruto abetega kobwaterana no maraibikia magia ODM Raila Odinga ase okorobelia serikali na bigo kolenta obomo kero yaberege kwene kigwanga nigo maraibense aberiga korarebe na matko atano nelimo yo gutwara chingwa nase kurende abasaye babire bagotuguterale abayigo muri kibigazeti yo niga amurikerete ngakibono ase kyombe kelia ya IBC kirachikoba ke gutwara okororokana okoya magayo maraibense kobetainse SAI yo gochikobeka enseme ya IBC bill koba lichiko koiwarase obo email ndetabeto soma boigo ase page yentangani nemurikerete nakia omoro kigwoyo mokorwa sensemeri ya Kenya School of Law oyore omorai Joshua Okayo nakibona bete gakoirwa ase nchira yobotutukana boigo gotigwa ase orocherwa Maragwa emeye county ya Murang'a peji ya kabere ne murikerete ngane yo asobo emera boigo ase peji yentangani ne murikerete ngakibono chi project chitaraba chikororokana magiga ye serikali koira eloni ye trillion eyemo ase korende asegeka kemiaka 11 na boigone nusu oikera omwaka bwikiri 2024 chitaraba chikororokana ekichabere chigokora aboiga ase page yo ne murikerete ngakibono ase nsemeriense ya DRC Congo yaberege koira emeli na boigo koira emeligo cha asense ya Kenya na boigo ko ase okorenta ebinto korwa ase chinsemo ya rokanere ko emeli ase orogongorwa East Africa na boigo ase peje ntangani ne muri keltenga kyobo tutukano bwa bete boko ene kigwa chinga ki test ya DNA ya rekoba ke gokorekana somo kabwechiri 2019 asebonega yaberega ko ene kigwanga nigo amachiwa yo atarenge amaikirano anene korwa ase ensemeli ye lab ya serikali na boigo lab ya bantu nyene mancho muri ya goska bosigo ikase page ya kabere ne murikerete omusayo yomo uyore omorai asensemeri ya Kenya School of Law Joshua Okayo yobete gakoiwa asenchira yobotutukana boigo gutoka ase orocherwa Maragwa emeye county ya Murang'a atabwati chinguru nigo muri kibigazete yo akoereranga Joshua ngati yabali bali korobekana ase okwamerelia finance billion mwaka bw'ikiri 2024 kitariki 2025 ne mochi mutinyo gatano na limo litkeli na lyabetega koibwa akabaga kobwato kwa litkoria ijuma kitariki 2025 na isato kero muri kibigazeti yakoreranga nigo abete niga menyete asensemeri ya ongatarungai
asekorinde abete gakumirana n'abantu batamanyiri magayo kurwase okorobekana abete gakonyora chi message cyo kogosereria obuguma bwaye kikaba yekomoa obwo bakigima akaba kagusanga naba orokigwa bamwabo asekorinde abete gakwiri gitambukire kwirana asinka yaye asogosoa ase omutimoko korinde muri kibigazeti na muri kerte chinga kibabete bakorokorobekana asabete gakorwa enkwana yaye bene nabo igokoboria okubwatukwa kwaborokigwa babere abukonyora babere bakoirwa ase chinchira cyobo tutukana magaya yo gukorekana nigabete gakuri misimi yaye nabo igokwenda asinka yaye achinga kyabete gakoyimukiye gitambukero gyo kugenda eskura kabaga komera nabantu batatu ababete bakomuruta egalime nabo igokomoira elinde babe bakomuboria nakibabete bakorubilia okorobikana aso kwamerelia finance bill asekorinda berega kwerera tamatingi kyabetege gokorekana nabo igokwenyora ase orochorurwa maragwa ekira abantu bali kumurangirie akaba atabwa ati chinguru ababete bakomukonya nabo igogotoria obugima bwaye agosika busego ikase page ne ya gatatu ne murekerete nakiboneke nakyabete kekobekwa bosi ubwekegambero nene kitariki kyanda cyo mutinyo gatano na kabere umwaka bw'ikiri bubere na 19 ase obotukibabete bokorekana asensemeri ye lab ya Kenya Medical Laboratory Technician and Technologies Board nabo igokolingoria ngaki ensemo ye chilab cheserikali ibiri cyabete kikoreta amachibu atari guciana amo gose iyo botutukano aya magayo musubati yomo wikirana bosibikegambira nabo gosoera umusacho yomo iguro yogotaligeria omwana ye omunyarukase kolende abirige kwaniki ngacinga cyobutkibo betebo gokorekana ase labwe ya monigo yabetege koro kya gose DNA nigo yabetege koro kya umusacho yonere ise omwana ekabera kongu asomo na chibina akona cha ekina magayo musacho yo kolenta orobo tirokorokia nganigo abwate omuchando anene atali kunyara koba kagokora mangana yobwanchani asekorende omusacho yabetega kwanekya nga omusubati nigo bakorkurwa sekenyorekemo asekorende tanya kubaga kuyibora nere na nigo abetega kunyomwana omusacho mungase korende magayo gotukibo korekana ko rwasela bwengao nigo yabetege kwene kigwanga eretalise omwana oyo oskaba sigo ikase page ne yakane mwanchi murigerelia ne murikerete ngaki Raila Odinga abete gakobwatrana no murai wense anene kikyaberege korenta ogwatana nika asensemeri ya Azimio la Umoja kire yaberege kwene kigwanga anigo omurai wikia magia waipa Kalonzo Musyoka umurai wikia magia DAP Kenya Eugene Wamalwa nabo murai wikia magia NAK Martha Karua nigo babere bagwesoke benena bago kumochige tambukero kya Odinga ase ogosoa asensemo yeserikali oskabase ikase page ya gatano mwanchu murigeria negendete kumurikira hamangana beteka gokorekana buri tukore igoro anene chingaki yaberige korokana ngataliri tangani Raila goeso ya goseko bwatrana ne serikali kero bamurikirete chingaki kiri cya Mwai Kibaki ase abeteka gosirikira go chingaki kiri cya referendum yo mwaka bwikiri bubere na isano na kibano babete bago korobelia na bago gosoa ase serikali skondo mwanchu murigirire nigo enseme yumurikerete nigo amonchiririo gosinigo murai wensa betega korale bene gokora amonchiririo ase kolinda beriga kwene kya gutwara egeikaro n'ababunge ase ensemeri osaba bunge kora ensemeri ya Kenya kwanza irigonde gokora amonchiririo ase serikali kubwatkana ne chinkwana babete bagutwara nabarai wasinaba sai bari ba genzi waskabasigo ikase page ne ya gatano narimo ne murikerete
na kibono muraibense abere gakorenta ogusana na asensemeli ya gisiasa chinga kiabetega kuralia bena matuko atano no nilimo kwani kyangango twarale chingwana ne chimemba emyemo ne 50 gochakali tukoria Jumatatu ekera basai bali bajenzi babere bago bolia Raila gotuguterale chingwana chiabene no muraibense ekera basai babere bakwaneke ngani go babeire bagotuguterale chinkwa nicho ekagara nigo baganitie amonchiriro gokorekana ase serikali nabo igotali gosoya Raila Odinga ase serikali ya Kenya Kwanza ekagati gochikoreta maonchiriro asikolinde baganitie omuraibense hakoeneke mnankoro beliale serikali yaye nabo gotwara chinkwa na Raila Odinga nchigo chugunchirele kendi yonsi ase serikali ya Kenya Kwanza manche murigere gosikabusiko ikase page ne ya 5 na kabere ne murikerte ngakibona nsemeria IEBC rachikoba ke gotwara omurokano moya magayeli tukolya rigoro omuraibense ko bitanse ese yogokora amonchirele ase kyombeke ligia IEBC nige murikerte ngakibona yabetege gwetiwa koba lichiko ase barachikoba bagochora babwatani bakumurikire kyombe kigeten tobochori ne chimbebe IEBC basikabasyo ikase page ne ya 5 na 3 ane murikerte eki na kiao yokabero mugavana bwe county ya Migori Okoth Obado na baigabana baye bane na babwatani bande abagwateranire na mamochoyo bokurumi bwe million 505 eki kyabeteke gotegererwa abuli tukoligora sababwatani korwa sekyombe ligyo korwani bokurumi ESCC babete osabo bakoragwa n'umutukyo munene Robert Rono ababete bakoeneke bene nabo igokorenta oborori kubwatekana n'obukurumi obwo bwateranitie abo asebere gakonekirwa nka ase enyomberi ya Okoth Obado eri ya nsemeri ya Roresho eyo yabete kigoteni no bene ye million 34 sekorindo muri kibigazeti ya muri kitenga niye kiniki kirabe ke kogendera gotegererwa chinga ke obarori bogendete kurugo nabo iganigo barachikoba bakoegori bagalia bene liyo kuamerelia elinde koene kyanga nkwegerera bali bagase page yo manchu muri ne murikerete na kiyomo basokano asensemeli yere iliyo betego koene kigwa asomonto yo mabete kagusiria obugima bwaye nabo igo abantu 45 noyomo babete bagotigerwa chingoma chintindi aboli tukoligoro ase county ya Kajiado kero muri kiwe gazeti ya muri kertenga nigo train ya KMQ ayabetege konyoro mu basukana bwipara skolinde obo tukibaganeta gokorekana nganingi keirerete train yo konyora omu basokano yo hoskabosego ikase page ne ya 10 manchu marigerelia ne muri kirete abanyanyimbo bali babete bakorokora sense ya Kenya oikirana asensemeri ya Haiti korenta omorembe ngakibono bagendete gosirwa asekorinde bonege yaberege koro kyenga nigo babeire bagwetuma na baigo korenta omorembe asensemeri asekorinde nigo ensemeri ya Haiti egeniti abanyimbo korwa sense ya Kenya bagendete koretwa elinde kubwaterana na baigo kweneka ensemeri yabeire ke koreta omorembe kegima monchi muri wikase page yo anonda chikobango ikira omwele boko muri gazeti ya Daily Nation korende wotaka kwemanya amange na boko egorera egazeti yo esome asoweme atobosika buseka page ya kabere gazeti ya The Standard nigo engana erobolito nigoro yokobora komoro kigwa bwe skuru University ya Jeko Art yo abeta gosiria obugima bwaye kolendo botuki maiga yobosira obugima bwaye nabanyagitali nigo bokoro kinga niga bete egako limera ase oroche kolende obugima bwaye bokabo gosira ase engana enga buneito so ase gazete pande pija kabere toteleka sabo nigo muaziri mulkome na yotente obosombi nechi para abera kwenyora kumu anomono yenkubatekana
no horokia abakenya ensa abwate ereya kerengo chimia chiribu chimia kianda 900,000 na boigo nigabaga korokinga nabwate umusibi ugwekerengo gechiribu emerongo ene ebikoro takobeka nebyekerengo gya 70,000 na boigo keria gya 80,000 na boigo eta yakobeka akabatebanga na yekerengo gya gechiribu emerongo ebere 20,000 engana abeteka korokia ase esho yemo ya Obina live show engana ya bere gotiga ba Kenya bale na mabolio amanina chinga ke serikali tabanga tobe togosiba MSC binga kikonyalekana abara ibande bande tokomenya amagima are ayakerengo kigoro kubwa bwetania buna enseito ya Kenya ekwenyara togosika bosika sepeja gatato nigo oyo kabere umusacha okabu abeire gawe soki vene nago bagago sabanga abe gako gwa ensemo yoboremo bwekerengo yechiribu gekerengo gechi milioni 10 nigo akabeire umusacha boyo kabere umunyanto ki obosomo minyoki ekiata Lucy Kabu asabono abiri agusaba ensemo yobolimo bobe bokoregwa sare asigenjo nigo balenge abasani na boigo balenge abanji abamo aha tosko bosika sepeji ya kane gazeti ya The Standard nigo umurai bonse Dr. William dagwe soki ibene na kobaga kubeka omswada usiziko yabata wasoki bena kubeka omswada olia woch kubekwa abisi kwa commissioner ba IEBC abata kubeka NCI ingana bono yabere ge kubeka abarai bali babete ebago genda na maminja noko ni akwa Kenya na muno ekegoli kirya jensi asobwetia omswada olia omswada olia o finance bill bono nigo abono abasai bono baraba kunyali bagalia bene lyokwene kinga nguchi korangeli baraba bali babete bagotoro bose ko basabanga babakorwa ase emeremo tuzete sikazite The Standard omubunge obumula wajako wa mboka wanami nigo bono abeire egago saba omurai wense Dr. William Ruto kwena kinga nkolita yale osengo tigyale emeremo abarai balia baraseka wazi wizara ya wale ne miaka wetani emerongo 5 nemo tusikose igaze peji ya gatani gazete The Standard ni kumulikira igoro yenjera serikali elia ya Ruto magayo tema gokei amaberera akisiasa asokurangelia umurai bwense abosoyo likuwa amelekero kiburai bwense Raila Odinga na boigo yore umurai wikyombekeli kia Azimio ACMS akolende bono abasaya nigo babete bagwe soki vene nakoba bako raga ebyara gochia ansoyo kabire omo prime minister Raila Odinga tabanga njerateyo Raila araba kwana igoro yabose okwana on their behalf tabanga hatupangwingwi bagakwana asinsemo ajemitanda batabanga mbaligo chikwancherana abarai abo koba gambera kole nigo bagane tibaikaransa yamo nako gamba tusikose kasepeji ya gatano nemo nigo murai wense Dr. William Ruto abetaka kubeka essay as omoswada odia OIBC ngane rabe kone kinga amonjuringo chere ko ba sekiyombekeri kya ABC na se abwango mono ekiyombekeri nkebeke korosibwa na boigo bose aba commissioner abayekobe kwa ABC gwetera ase enchira elia ya vetting ile kone kinga aba Kenya mbachi konyora abarai barabe bako batenenera ase kiyombekeri kya ABC peja gatano kabere ni gobono gazete The Standard kumurikira ni gobono ekemina egetinikira koba bose ekerundo egetindi asobo choro kaba commissioner ba IEBC enkubwate kananga ni gomorai omubwense Dr. William Ruto maye kobeka essay ni goboigo abete gago buna ekamati area ya lekorau na Nelson Makanda egochora aba commissioner ba IEBC erine kwana kinga obeire egako
bono nigo aba miroberi era chaka anemono yogo chigochora aba commissioner abagia ba IEBC toskose kasepeji ya tona toto nigo ekwanera igoro yaba intane bali bakora ase getakelia kyobo chenu bose abanyakitali bale bali bakwegera babete bawesoki vene na kogenda na korobeka na goika ase ensemeria ya Afya House maige korobekana nigo abange baba bete bakorara utukubwakia asensemeyo ababwate chi babegete chianga chiamabire nabo yokorara imeye mibuko yokorara usa sleeping bags nabo igo enchera asenchera yamo yoko emurunganiria nakogania serikali ebege koigwe birero byabo nakobalikia kubwatekana nuko igwana na babwate ne serikali tosko kasepeji yaga gatano ya kianda niyo kwanera igoro yeri bidera ligandrate anamono ase abarayibanda kumusabu muri wense Dr. William Ruto kumotigia emeremo umu inspector general w'abanyanyimbo Jafet Kome kubwatekana n'abanyanyimbo goterera aba Kenya nigo babete nigo litikuligoro chingaki cyokobeka SAE umuswada bwa IEBC umwaka 2024 kuikalichiko nigo boigo umurai umubwa azimio asekia makeria kia Wiper Kalonzo Musyoka abetaka wesoki bene na gusaba Jafet Kome gwetigia emberemo buna enchera emo erachikone kinga aba Kenya nkonyora bali obosibole na boy aba Kenya bali gochererwa na boy go kubwatekana noko kubwatekana na aba Kenya abange gosiria amagima abo epeje kobi gasende stanley kumulekeranga niko abantu bali bwate amalemo babe amalemo naende babwate kitaito dit cyabosa babere babosa bagochira ni aboika ase ewizara elia yende mero toskose kasepeji lia epeji ya ikominemo asarato ukolera egazeti kumulekira The Standard imambi ya bono nigo ekwanira anmono kabero mugavana abwe county area ya Migori Okoth Obado oyo obetera konyorwa negati yebinto byubuchani ase enyomba yaye mwanchu murero ndize TV ndobeto ayunaro amorikire imigasete The Standard asikolonere kwemanya amange abukugore gasete The Standard erinde obugo kwemanya ase oboime mwanchu muriga yagwikiraga bano togokorera intunda ya kabere yo morobere wensa kiabono mambia kolinde nigo turabeto gosiemia ase ensemeri ya kabere ye studio kegeranga mugeni tobere kagwikira na ase studio igase gikege kerebosyo nimbe ginko bali bagalia bena sejo barabe kagusanga nerego mwanchu muri ile teto sasomo timokomoke igoto skatonyegera ngo ijabungwire narasege keke kerebosyo elinde mobe mogosanga asowime TV ubwansu bw'umuguzi amaryogo yemete nigabeire ricibwa se amarwaire au nonya nayasinyire ase kinyagetari Super Medical Center egotoka somo cyobosongo nigotokwegokeria kurubo wenya wetrasa maryoga yo kurwase cinse chesko ngurwari atora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo cyobosongo iganguru alitora amarwaire amange ande karawa ajine ndobwate chi machine kigo kumureka cyarora nkikero bobe kigo kumureka umubero umugima wansero umutumba kayinse na ikigo tate nkikero bobe amarwaire kyobwate twamanya bakwa amaryobo abana abane machine yengo murekera yarora mejando kyabwate twaba amaryobo amaryobo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngirigori cia maryoga ito nabako gwikera neba mumba sonya koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo cyobosongo ase stage y'Kigali otwakire simi ase kinamba chiko bwatya 0737746368 gose 0712
526 764. N'abantu abange bayeteire ga naende babwenire igo totwara bwoba bonde bwense ekero bwachire ase kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole omogusi ine kwabiri gukuria skuru ingia asura abikira umwana gucingikero cingia cha masomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yukutoka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibu lyao nigo babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate kinyomba cyo kurara cingiye nande cinjenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye nigo bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye nigo babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigabuigo nigo bagokinya omwana ho kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira moretu omwana ho anyora amasomo aigoro